Hello everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. এখিনি হৈছে আজিৰ কন্টেন্ট সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম। এটা কন্টেন্ট সমূহ ডিসকাস কৰাৰ আগতে এটা কাৰেকশন আছিলে। আমাৰ যোৱাটো ভিডিঅত আমি যেটা নীলমণি ফুকন দেৱৰ মৃত্যুৰ হি নিউজটো আমি কভাৰ কৰিছিলো। তাত মই কৈ পালো যে তেখেতক বাগ্মী বৰ বুলিও মাতা হয়। ঠিক আছে, এই হিনটোৱে হে মিস্টেকটো হৈ গল। ৰাইট, বাগ্মী বৰ বুলি আসলতে নীলমণি ফুকন সিনিয়ৰকহে মতা হয়, জুনিয়ৰক নহয়। যেহেতু নাম একে হয় আৰু দুয়োগৰাকী ব্যক্তিয়ে আসলতে লিটাৰেচাৰৰ লগত জড়িত। ৰাইট, সেই ক্ষেত্ৰত অকমান কনফিউজন হৈ গল, অকমান মিস্টেক হৈ গল। সেই ক্ষেত্ৰত ক্ষমা কৰি দিব। এতিয়া হৈছে এওঁকে আসলতে বাগ্মী বৰ বুলি মতা হয়। ঠিক আছে, আৰু he became the president of Assam Sahitya Sabha twice, right? তেওঁ দুবাৰকৈ প্ৰেসিডেন্ট হৈছিলে আৰু তেওঁ জন্ম হৈছিলে on 22nd June 1880 আৰু মৃত্যু হৈছিলে on 20th January 1978. ঠিক আছে, আৰু ৰিসেন্টলি জ্ঞানপীঠ এৱাৰ্ডী নীলমণি ফুকন জুনিয়ৰ, হেতক জুনিয়ৰ বুলি মতা হয় যেহেতু নাম একেই হয়। সুবিধা হক যাতে আমাৰ সকলোৰে সেইভাবে সিনিয়ৰ আৰু জুনিয়ৰ হিচাপে মতা হয়। ঠিক আছে, এওঁই হৈছে কাব্যঋষি জ্ঞানপীঠ এৱাৰ্ডী নীলমণি ফুকন জুনিয়ৰ আৰু এখেতৰ জন্ম হৈছিলে on 1933 আৰু মৃত্যু হৈছিলে on 19 January 2023। ৰিসেন্টলি তেওঁ ঢুকাইছে। ঠিক আছে, সো আই হোপ হে কনফিউজনটো দূৰ হ'ল আৰু আমাৰ এইটো মিস্টেক হৈ গল। সেই ক্ষেত্ৰত we are really sorry for this. All right, okay, so moving on to our first topic. It is taken from the Assam Tribune, National Girl Child Day, and this particular topic is important from GS paper 1 women related issues সন্দৰ্ভত লগতে GS paper 2 to এটা important topic হয়। all right, okay, so current context হৈছে the state of Assam has begun preparing for the week-long celebration of National Girl Child Day, which approaches on January 24th, right? মানে আহা কালি আসলতে National Girl Child Day হিচাপে মনা হয় all over our India. all right, so if we talk about National Girl Child Day, India celebrates National Girl Child Day every year on 24th January. ঠিক আছে, so এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নবোৰ UPSC নাহে সাধাৰণতে কোনটো তাৰিখে কি হয়, but APSC we might face this kind of question, right? Prelims. So the National Girl Child Day was first initiated in 2008 by the Ministry of Women and Child Development. Now this is important. যে কোনে implement কৰে, initiate কৰিছে Ministry of Women and Child Development. ঠিক আছে, the main focus is on changing society's attitude towards girls, decrease female feticide, and create awareness about the decreasing sex ratio. ঠিক আছে, so this is about the National Girl Child Day. Now if we talk about the issues related to girl child, হয় নে, girl child বিলাকে এই মেল চাইল্ডৰ যেটো এটা বয় চাইল্ডে যিমানখিনি প্ৰস্পাৰ কৰি আছে সেই ক্ষেত্ৰত we see that girl child faces many obstacles, right? Some of the issues are female infanticides and feticides. এটো বহুত এটা ডাঙৰ কনসার্ন হয় because India has one of the highest rate of female feticide in the world, right? যে যদি ছোৱালী হয় গৰ্ভতে মাৰি দিয়ে বা জন্ম হয় তেওঁ জিয়াই পুতি দিয়ে, এনেকুৱাও হৈ আছে, এতিয়াও হৈছে। 21st century আহি গৈছে, এতিয়াও হৈ আছে এনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা। ফিমেল ফিটিসাইড ইজ ডিউ টু ষ্ট্ৰং সান প্ৰেফাৰেন্স, ৰাইট? যে সান হলেহে যে বংশটো আগবঢ়াই নিব পাৰিব, ছোৱালীয়ে নোৱাৰিব, তেনেকুৱা বহুতো মেণ্টেলিটি আছে কিছুমান এনেকুৱা গাঁওবিলাকত, ৰাইট? য'ত পেট্ৰিয়াৰ্কেল মাইণ্ডছেট বহুত বেছি ষ্ট্ৰং হৈ আছে আৰু যিহেতু ছোৱালী হলে ডাউৰি দিব লাগিব, এইটো কৰিব লাগিব, ইভেন সিকিউৰিটি নাথাকে, হয়নে? সেইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত আসলতে এই সান প্ৰেফাৰেন্সটো বেছি আহি গৈছে, right? The census of 2011 has recorded the lowest ever sex ratio of 914 in age group of 0 to 6 years, with 3 million missing girls from 78.8 million in 2001 to 75.8 million in 2011. This is a very important fact, right? GTA girl child related any question I have, we can mention all these facts. all right, তাৰ পিছত যেটো মেজৰ ইস্যু হৈছে চাইল্ড ম্যাৰেজ, ৰাইট? প্ৰপাৰ এজ নাপাউন্তে 18 years নাপাউন্তে তাৰ আগতে ইমান সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ আসলে বিয়াটো পাতি দিয়ে। ঠিক আছে, each year at least 1.5 million girls under 18 get married in India, right? That's a major concern, which makes it home to the largest number of child brides in the world, accounting for a third of the global total. Nearly 16% of adolescent girls aged 15 to 19 are currently married, right?
ইভেন মই বেছি দূৰলৈ নগৈ মই নিজৰ ঘৰৰ ওচৰতে দেখিছোঁ খুব ভাল ছোৱালী এজনী আছিলে পঢ়াটো বহুত ভাল বাট তাই ক্লাছ 8 পাওঁতেই তাই পলাই গুচি গৈছে ৰাইট নাও এতিয়া বেবিও হৈ গৈছে এতিয়া সেই সৰু ছোৱালীজনী তাই বডিটোৱে সাস্টেইন কৰিব নোৱাৰে তাই নিজেই এজনী বাচ্চা হয় তাই আৰু এটা বাচ্চা কেনেকৈ হেণ্ডেল কৰিব নিজৰ এডুকেশ্যন সেইবিলাকটো সব ডাউটে লগাই দিলে এই বস্তুখিনি আমি এড্ৰেছ কৰা বহুত দৰকাৰ হৈ গৈছে ৰাইট আৰু while child marriage has declined it has been marginal from 27% in 2015 to 16 to 23% in 2019 to 20 according to National Family Health Survey NFSS HS5 right important হয় এখিনি আৰু এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে চাগে গম পাইছে জয়া জেটলি যেটো সমিতি হয় কমিটি তেওঁলোকে আসলতে এই যে চাইল্ড গাৰ্ল চাইল্ডৰ বা ওমেনৰ যেটো ম্যাৰেজ হ'ব লাগে ৰাইট ম্যাৰেজ এজ হ'ব লাগে যেটো এটা 18 আছে এটো 21 ইয়াৰ্স লৈ বৃদ্ধি কৰিবলৈ কৈ আছে যাতে এই চাইল্ড ম্যাৰেজ বিলাক আৰু ৰখাব পাৰে ঠিক আছে এইখিনি আমি জনাটো উচিত তাৰপিছত এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাওঁ গাৰ্লছ আৰ এনকাৰেজ এণ্ড অলসো এংগেজ মোৰ ইন হাউসহোল্ড ৱৰ্ক এণ্ড ড্ৰপ আউট এটা খুব যেটো কমন ডায়লগ হয় যে ছোৱালী মানুহে পঢ়ি শুনি কি কৰিব আলটিমেটলি কিচেনতে যাব লাগিব ৰাইট এনেকা বহুত ক্ষেত্ৰত কিছুমান মানুহৰ আসলে মেন্টালিটি আছে সেই ক্ষেত্ৰত ছোৱালী বিলাকক আগ নবহাই পঢ়াবলে ৰাইট আমাৰ অসমত ইমান তেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰিভিলেন্স নাই বাট কিছুমান আপোনালোকে পঞ্জাব নিচিনা জেগাবিলাকত তা দেখা পাব পাৰে উত্তৰ প্ৰদেশৰ নিচিনা ৰাইট ৰাজস্থান নিচিনা জেগাবিলাকত এইবিলাক বহুত বেছি তাত হৈ থাকে So, its study by the International Center for Research on the Women has found that the girls out of schools are 3.4 times more likely to be married or have their marriage already fixed than girls who are still in the school, right? তাৰপিছত আহি গৈছে health and mortality. Girls in India face discrimination both inside their homes and outside their communities. Inequalities in India means unequal opportunities for girls, right? So, under 5 mortality for girls in India remains 8.3% higher than that of boys. Globally, this is 14% higher for boys, right? So this is the issues. These are some of the issues faced by the girl child, right? তেওঁলোকে prosper কৰিব নোৱাৰি ইমানখিনি obstacles ইমানখিনি বাধা আহি পৰে এটা এইবিলাক আসলে এড্ৰেছ কৰিবলৈ আমাৰ সৰকাৰে কি স্টেপছ লৈছে তো যদি চাওঁ যেটো মেজৰ স্টেপ লৈছে বেটি বচাও বেটি পঢ়াও ৰাইট এটো লঞ্চ কৰিছিলে on 2015 with the aim of address sex selective abortion and the decline in the child sex ratio which was at 918 girls per year for every 1000 boys in 2011 ঠিক আছে দ্বিতীয়তে সুকন্যা সমৃদ্ধি যোজনা আনা হৈছে launch in 2015 in order to promote the welfare of girl child it encourages parents to invest and build funds for the future studies and marriage expenses of the girls children CBSE Udan scheme right eto scheme ontogotot asole is a project launched by CBSE to address the low enrollment of girl students in prestigious engineering institution and the teaching gap between school education and engineering entrance examination right তাৰপিছত national scheme of incentive to girls for secondary education it is a centrally sponsored scheme launched in 2008 right 2008 চনত এটো লঞ্চ কৰা হৈছিল which aims to promote enrollment of girl child in the age group of 14 to 18 at secondary stage especially those who pass class 8 and to encourage the secondary education of such girls right it is how amazito SDG ase right goals ase so SDG 5 talks about gender equality right যেটো SDG 5 হয় হে ক্ষেত্ৰত আমি কিছুমান কোৱেশ্চন ফেস কৰিব পাৰো যে SDG 5 অ্যাচিভ কৰিবলৈ ইন্ডিয়া কি স্টেপ লৈছে তেতিয়া আমি ক'ব পাৰিম যে হে ছোৱালী সমূহে এইখিনি ইস্যুজ ফেস কৰি আছে আৰু চৰকাৰে কি এড্ৰেছ কৰিব চেষ্টা কৰিছে কি প্ৰচেষ্টা চলাইছে কি পলিচিছ আনিছে এইবিলাক আমি তিতা মেনশন কৰিব পাৰিম ঠিক আছে অলৰাইট সো নাও based on this particular topic a particular prelims based question has been brought up kindly a question to attempt koibo moving forward our next topic is taken from the PIB importance of lifestyle in climate discourse and this particular topic is important from GS paper 3 perspective all right
Current context to hoise, recently a lecture was held focusing on IPCC 6th assessment report. Now this assessment report is very important, right? A report asole GG ullekh kore heblakor bhitti kori asole bahut countries bilake nijor phaloba kisman initiative ane, right? Projects homo ane so that we can mitigate all this climate change, right? Aru a IPCC upor bhitti kori asole যেটো COP হক আদি কৰি সবতে এইবিলাক ভিত্তি কৰি আনে তেওঁলোকৰ যিখিনি নতুন এজেন্ডা হয় বা যিখিনি কোৰ্স অফ টাইমত কি কৰা উচিত এইবিলাক ওপৰতে ভিত্তি কৰি বনোৱা হয় ঠিক আছে সো দিস IPCC working group 3 report highlights the importance of lifestyle in climate discourse, right? Lifestyle যে ইমান ইম্পৰ্টেন্ট ভূমিকা আছে এটা আমি সকলোৱে অত দিনেবা পাতি আছো ক্লাইমেট চেঞ্জ হৈ আছে ক্লাইমেট এটো কৰিব লাগে হেটো কৰিব but we missed somehow about this lifestyle. আমি যদি আমাৰ নিজৰ পক্ষে আমাৰ নিজৰ আজি মই মোৰ যদি অকম লাইফষ্টাইলটো চেঞ্জ কৰিব পাৰো ৰাইট তিতা হেটো আসলে বহুত ডাঙৰটা অৰিহণা দিব ৰাইট হেটো কথা ইয়াত তেওঁলোকে মেনশন কৰিছে ৰাইট এই বস্তুটো যে নিজৰ লাইফষ্টাইল হলনি কৰি আমি কেনেকে ক্লাইমেট চেঞ্জটো mitigate কৰিব পাৰো তাৰ কথা ইয়াত উল্লেখ কৰিছে right Dr. James Kia the co-chair of working group 3 of the intergovernmental panel on climate change delivered the lecture right the lecture mentions that the Sharm el-Sheikh implementation plan notes the importance of the transition of sustainable lifestyle on the lines of mission life right mission life to important hoy eto amar bharote anise ami patim pasot ya bikhoy এটা IPCC কি হয় যদি আমি IPCC কথা যদি চাও the intergovernmental panel on climate change is an intergovernmental body of United Nations ঠিক আছে it is an intergovernmental body of United Nations ঠিক আছে responsible for advancing knowledge on human induced climate change right এটা এই IPCC যদি হেডকোয়ার্টার টু সাওমি it is located at Geneva Switzerland right founder হৈছে Bert Bolin and founded in 1988 it a parent organization যদি সাও about IPCC World Meteorological Organization United Nations Environmental Program right ইয়াৰ parent organization হয় all right so key findings খিনি চাই লং আমি কি আছে এই ৰিপৰ্টটোত So lifestyle has been neglected part of the climate discourse, right? Auto dine asolte ami lifestyle to neglect kori aso. But ite ami gom paiso je etu ei lifestyle to kiman important bhumika ase, right? Global emission could be reduced by 40 to 70% by 2050 while satisfying people's basic need for nutrition, mobility and shelter while maintaining well-being. This could be achieved by demand side management and lifestyle supported by infrastructure and technology. So, both eto eta both important তেওঁলোকে কৈছে যে লাইফষ্টাইল কেনেকৈ চেঞ্জ কৰিব পাৰে যদি আমি নিজৰ পক্ষতে কিছুমান চেঞ্জ আনিব পাৰো মই হেডাখন বজাৰলৈ গৈছো আই স এ woman তেওঁ কি কৈছে কাপোৰৰ বেগ এটা লৈ আনিছে সবজি বজাৰ কৰিবলৈ ৰাইট হেটো এটা বহুত আমি ভাবিম যে এই কিনো ডাঙৰ কথা বাট কিছুমান মানুহ এনেকা আছে হেটো সাকিনি বহুত encourage hoy right even moi encourage hoy golo je how sustainable this is anytime ami jito plastic polythene loi thaku tar holoni joti ami eta kapora bag loi anibo paro aru hodai hetue use koribo paro it is a sustainable in nature right sob phalor pa etu kamot ahibo plus prakitik phalolo etu eta dangor orihona hobo je ami he prakriti tu bosai rakhibo parisu hoyne eta muk dekhi kini aru kisiman manhe koibo eneke change ahe right ami jodi এগৰাকী মানুহ আনিনো কি হ'ব এনেকে ভাবিলে নহয় এগৰাকী মানুহে এটা সিঙ্গল পারসনে বহুত চেঞ্জ আনি দিব পাৰে ৰাইট আমাৰ ফলপ আমি কি বিচাৰিছো আৰু এটা যেটো মাৰ্কেট হয় মাৰ্কেটখনে আমাৰ ডিমান্ডৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি তেওঁলোকে প্ৰডিউস কৰে কাৰণ consumers are the king of this market right আমি কেনকা বিচাৰিছো আমাৰ ডিমান্ডস সমূহ কেনকা আমাৰ ডিমান্ডস খিনি যদি অকমান সাস্টেইনেবল হয় ৰাইট আমি অকমান সাস্টেইনেবল বস্তু অকমান বিচাৰো যদি definitely এটা যিখিনি producer হয় যিখিনি market oriented person হয় তেওঁলোকে তেনেকুৱা sustainable way তে বস্তুখিনি নিবলৈ চেষ্টা কৰিব হয়নে যেনকা ডিমান্ড হ'ব তেনেকৈ তেওঁলোকে produce কৰিব সো সেই ক্ষেত্ৰত এই লাইফষ্টাইলটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় right unequal contributions to historic and current emission where the contribution of entire southern Asia is only about 4% of historical cumulative net anthropogenic CO2 emission between 1850 and 2019 even though the region includes almost 24% of the global population hetu sauk apuni
কিমান আসলতে হে ডিফাৰেন্স এটা দেখা পোৱা গৈছে সবতে বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ এমিশন হৈ আছে বাট ভুক্তভোগী কোন হৈ আছে এইখিনি ৰিজনে বেছি হৈ আছে ৰাইট সো ৰিমেইনিং বাজেট অফ ফৰ লিমিটিং ওয়াৰ্মিং টু 1.5 degree centigrade is 500 it was 1 billion tons of carbon dioxide right the remaining carbon budget for limiting warming to 2 degree centigrade is 1350 GTCO2 মানে হচ্ছে 1 billion tons of carbon dioxide ঠিক আছে all right so yet কোৱা হৈছে carbon capture and storage is at the demonstration stage it brought into use it would allow the use of fossil fuel to be extended unless managed sustainably bioenergy combined with CCS could also have negative impact on food security and biodiversity ঠিক আছে নে So the financial flows fall short for the investment needs for mitigation. Gaps are particularly large for developing countries. Also gaps are much wider for adaptation than for mitigation. Right? Our investment flows in Southern Asia and Africa are much lower than needed. ঠিক আছে ইয়াত কোৱা হৈছে যে কি developed country তেওঁলোকে এনকা underdeveloped countries black developing hog বা least developed countries এওঁলোকক আসলে তেওঁলোকে monetary এটা ফান্ড পঠাব সো দ্যাট এই ক্লাইমেট চেঞ্জ টু মিটিগেট কৰিব পৰা যায় ৰাইট বাট আমি দেখিছো যে ইনভেষ্টমেন্ট যেটো তেওঁলোকে প্ৰমিস কৰিছে যে যিমান দিম তাতকো আসলে বহুত লোৱাৰ দিছে যিখিনি দৰকাৰ হৈছে তাতকেও বহুত বেছি দি আছে ৰাইট Thus, climate resilient development can protect people from the worst impact of climate change and align climate change action with sustainable development goals, right? There are increasing gaps between adaptation actions, what is needed, but there are options we can take to reduce risks to the people and nature. Adaptation gaps are largest among the lower income population. ठीक है so these are some of the key findings of this assessment report 6 right এটা আমি যেহেতু দেখিলো যে শার্ম এল শেখৰ যেটো ইমপ্লিমেন্টেশন অফ প্ল্যানৰ কথা কৈছে এই শার্ম এল শেখ ইমপ্লিমেন্টেশন প্ল্যান হয় কি আপোনালোকে চাগে গম পাইছে যে COP27 ৰাইট এই COP27 বহুত এনেকুৱা ধৰণৰ বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় কনফাৰেন্স অফ পাৰ্টিজ যিমানখিনি হৈ থাকে 26 ৰ পঞ্চামৃত ষ্ট্ৰেটেজি কথা কৈছিলে ঠিক তেনে ধৰণে এই বছৰ হৈছে ইয়াত seeking to minimize devastating impact of climate change on vulnerable people across the globe the COP27 presidency has launched the Sharm el-Sheikh implementation plan outlining 30 goals to enhance resilience for 4 billion people living in the most climate vulnerable communities by 2030 ঠিক আছে এটা যেতিয়া climate related বা climate change কথা কিছুমান প্ৰশ্ন আহে we can mention this all things right কি কি এনেকুৱা agenda লৈছে to mitigate such climate vulnerabilities right Alright, এটা mission life ফলে আহো mission life কি হয় mission life যেটো হৈছে lifestyle for environment right is a new initiative for sustainable and healthy lifestyle to আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে নিছে আৰু খুব এটা ধুনীয়া এটা প্ৰচেষ্টা তেওঁলোকে কৰিছে যে climate change and global warming are the main challenge before the world and mankind and mission life makes the fight against climate change democratic with a contribution of everyone in per own capacity right আমাৰ আজি নিজৰ মই যেতি নিজৰ ইন্ডিভিজুয়ালি মই কি কৰিব পাইছো মোৰ লাইফষ্টাইল মই কেনেকৈ হলনি কৰিব পাইছো ৰাইট সাস্টেইনেবিলিটি কেনেকৈ কৰিব পাইছো আমি যদি হি নেচাৰৰ ওপৰত ঢাল খাই কিছুমান কামবোৰ কৰিব পাৰো এই যেনেকৈ কৈছে নহয় ৰিডিউস ৰিইউজ এণ্ড ৰিসাইকেল এণ্ড সাৰ্কুলাৰ ইকনমি মানে ক'ত কি য'ত the waste of another product is the raw material for other right য'ত একো waste না থাকে এটা আমাৰ নেচাৰটো কেনেকৈ অন লুপ গৈ থাকে একো ওয়েস্ট নাই এটা ওয়েস্টটো ইটো বস্তু এটা খাদ্য হৈ পৰে হয়নে ঠিক তেনে ধৰণে আমাৰ যদি এক্টিভিটিজো বিলাক এনেকুৱা সাৰ্কুলাৰ ইকনমি লগত ঢাল খাই যায় we can make a huge difference we can make a greater difference আৰু আমি সকলোৱে লগ লাগি আসলতে এই ক্লাইমেট চেঞ্জটো মিটিগেট কৰিব পাৰিম ঠিক আছে হে ভিজনাৰী আসলতে মিশন লাইফটো আনা হৈছিল all right okay So moving on to our next topic, it is taken from the Assam Tribune, Netaji Subhash Chandra Bose, and this particular topic is important from GS paper 1 personality Hondabot. ठीक है से? Current context ole ahu, Subhash Chandra Bose Jayanti or Netaji's Jayanti
is celebrated as national event in India to commemorate the birth of Netaji Subhash Chandra Bose on 23rd January every year, right? Aji dintote asolte Netaji Subhash Chandra Boseor janmo grohon hoisile. আৰু সেই ক্ষেত্ৰত আমাৰ গোটেই ভাৰততে এই দিনটো পৰাক্ৰম দিৱস হিচাপে পাতা হয় ঠিক আছে যেহেতু তেওঁ ইমান বেছি ভ্যালেৰিয়াছ আছিল হয়নে কেনেকে বাহিৰত গৈ কিনি ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল আৰ্মি হি আজাদ হিন্দ ফোৰ্স কেনেকে তেওঁ গোটেই গঠন কৰি কিনি আমাৰ ফ্ৰীডম ফাইট ফ্ৰীডমৰ যেটো স্ট্ৰাগল হয় এটা হিখত লৈ গৈছিল ৰাইট So this year marks the 126th birth anniversary of Bose, fondly known as Netaji. I mean Netaji boli teo honmanito koru. Thik ase? Eta teo bikhoy joti ami bhalke sami gom pam. So he was born on January 23rd, mane aji dintut in 1897, right? 1897 teo janmo hoisile in the Cuttack, Orissa, and he was affectionately called Netaji. In England, right England teo ki koise he appeared for Indian civil service right jeto competitive exam tita bahut teoloke England di kini he asolte exam dibo pare bharotote nore enoka dhorono kisman islam tat asolte teo etu appear koile aru teo rank 4th asile right in the order of merit bahut exceptionally brilliant teo asile but ki hol Jallianwala jeto bag massacre hoisile hoine ইমান এটা ব্ৰুটাল হত্যা হৈছিল সকলোলে হেবিলাকত আসলে তেওঁ বহুত ডিপলি ডিস্টার্ব হৈ গল আৰু তেওঁ এই যেটো এৰি দিলে সিভিল সার্ভিসৰ যেটো তেওঁ এপ্ৰেন্টিসশিপত আছিল হেতু তেওঁ মাজতে এৰি গুছি আহিল ৰাইট কাৰণ তে ভক্তি তেওঁ মাজত ইমান বেছি ষ্ট্ৰং হৈ গৈছিল হি লেফট অল দিস থিংস ৰাইট তেওঁ আটাইতকৈ ডাঙৰ অৰিহণা আছিল ইন দা ফ্ৰীডম অফ Indian freedom movement, right? After returning to India, Netaji joined the Indian National Congress. Tapisot, he started working under Deshbandhu Chitraranjan Das, whom he later acknowledged as his political guru. Now, this particular fact becomes important. Je teo political guru kun ase. So it is Deshbandhu Chitraranjan Das. Thik ase? Netaji along with Jawaharlal Nehru opposed the Motilal Nehru report which spoke for dominion status. The dominion status ote no hobo. Eta সম্পূৰ্ণ we need complete independence. Etu asolte he demand to disle. Thik asle? So in 1938 Subhash Chandra Bose was elected president of Haripura Congress session. Or in 1939 at Tripuri session Netaji again won the presidential elections against Gandhi's candidate Pattabhi Sitaramaya, right? Kinu ki hose jehetu Gandhi ji teo bahut beshi belek ideology manu asile teo e marpit eblak bhal na pai non violence তেওঁ support কৰিছিল but বছৰ অকমান যেটো ideology আছে kind of fascist আছিল right যে যি হলো তুম মুঝে খুন দো मैं तुम्हें आजादी दूंगा right like violence তেওঁ prefer কৰিছে যি হক but freedom আসলে কাহি আনিব লাগিব এনেকুৱা তেওঁ ভাব পুৰ আছে so এই ideological differenceৰ কাৰণে তেওঁ এবলা এই কংগ্ৰেছটো তেওঁ এৰি দিলে ঠিক আছে resigned and left Congress. Later, তেওঁ Indian National Army ta dangor orihona ase. So in 1941, Bose reached Germany via Afghanistan on the maxim that an enemy is a friend, right? He fought the cooperation of Germany and Japan against British Empire, right? Eta apolage nichhoy jane je duta block hoy gosile. Eta Japan against British Empire solika teoloke he war to kheli asle তেওঁ কি কৰিলে আমাৰ বসে গৈ কিনি এই জাপানৰ হাত মিলাই ললে কাৰণ হি যেটো কয় an enemy is a friend, right? So in 1943 he arrived in Singapore. Here he took over the reins of the Indian independence movement in the East Asia from the Rash Bihari Bose, right? তেওঁ he যেটো reins of the Indian independence to lolole and organized the Azad Hind Force composed mainly of Indian prisoners of war, right? Etu Japanor logot negotiate kori kini jikhini Indians blak aponake sage gom pai je forcefully loi lwa hoise Indians soldiers blakok je have to fight against all this Japan and all in the world war tat goi kini jehetu hat milai lole amar bose aru Japanor যেটো প্ৰিজনত আমাৰ ভাৰতৰ যিখিনি প্ৰিজনাৰ্স আছিল নেগোশিয়েট কৰি তেওঁলোকক উলিয়াই আনিলে আৰু হে এটা আৰ্মি গঠন কৰিলে ঠিক আছে আজাদ হিন্দ ফোৰ্স then proceed towards India to liberate it from British rule. However,
defeat of Japan, right? Defeat ho gol he khetrot he homoyswat, and Germany in the Second World War forced INA to retreat and it could not achieve its objective, right? Objective homo fulfill no hol, but jiki no ho teo asole jitu he test khini manu upor asole jitu freedom jitu test iman utolabo chesta koile, right? He iman besi dek bhakti sobar majota hi gose e INA form kori হেতু আমি দেখা পাইছো যে তেওঁ কিমান বেছি পেট্ৰিয়টিক আছিল, ৰাইট? আমাৰ ভাৰতক স্বাধীন কৰিবলৈ তেওঁ বহুত বেছি চেষ্টা কৰিলে। লগতে উই শুড অলসো নো দ্যাট Subhash Chandra Bose created the Rani Jhansi Regiment, all women corps of soldiers in 1943, right? Gute all women regiment hoy he homoyswat jar naam ase Rani Jhansi Regiment, thik ase? Bose urged women to break not only shackles of imperialism but also shackles of patriarchy. Enoko asle teom views bla he homoyswate je women bla kono podhe pispoi thakibo na lage, imperialism e hok ba patriarchy hok gute ei ceiling to bhangi dibo lage, right? He kane he homoyswat gute women regiment eta teom create koile ei khetrot apnaloke kobo paribo jodi Subhash Chandra Bose kotha kiba hude means thik ase. And based on this particular topic, a particular means answer writing practice question has been brought up. Kindly question to attempt koribo. And moving forward to our last topic, it is taken from the Assam Tribune. Soraito madams to be nominated for World Heritage Site status. Now this particular topic is very important from GS paper 1 culture logote GS paper 5 Assam issues otu eto ta hanghatik dhonor important topic hoy. All right, so current context ole aho the mount burial system of Ahom dynasty in Soraido, right? Jitu moidam ami kon popularly known as Soraido madams will be India's nomination for recognition as a UNESCO World Heritage Site, thik ase? Is there Soraido moidam to eta UNESCO World Heritage Site hisabe recognition lage he khetrot India eto nominate korise, thik ase? Ite ami jodi Soraido madams kotha sao, so madams represent the late medieval to 13th to 19th century mound burial tradition of the Thai Ahoms in Assam, which lasted almost 600 years, right? Dekhise enoka moidam eneke moidam die aru tate gat khani tolote asolte rojar logote jiman khini roja hok ba jun royal hoy, right? Teo logote kitiba servants hokoloku di disle jate mitru paso he servants khini tonk help koibo pare adi kori hune sune ekeloge gute tate moidam die, right? Tenoka hosile. So the Soraido madams enshrine the mortal remains of Ahom royalty. All right, so previously those of the deceased with their paraphernalia were buried, but after 18th century the Ahom rulers adopted the Hindu method, right? Agote to he Ahom hokole eneke Hindu nasile hoine a Hindu god goddess of puja nokoise teloko beleg eta dharmo asile, but later 18th century ami dekhilu je Ahom raja hokole Hindu dharmo to loi aise lahe lahe hoine tar pasot ki ho jehetu Hindu dharmo mote do cremation hoy hoine ogni di teo he gute dead body to jolai dia hoy, so tar pasot a entombing the cremated bones and the ashes in the madam at the Soraido, thik ase? Mitru paso jikhini ashes thake he এই ময়দাম to তলত হেখিনি দিয়ে পুটি দিয়া হয়, ঠিক আছে? তাৰ আগতে 18th century পূৰ্বে আমি দেখিছিলো যে গুটে মানুহ জিতে ঢুকাই লগালগ একেলগে তাতে ময়দাম দিয়া হয়, right? The madams are highly venerated. আৰু এতিয়াও আসলতে আপোনালোকে যদি মটক সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাক চাই তেওঁলোকে এই ময়দাম এতিয়াও দিয়ে, ঠিক আছে? এটো আপাৰ আসামৰ ফালে হয়। So out of 386 madams explored so far, 90 royal burials at Soraido are the best preserved, representative and most complete examples of this tradition. Alright, so this is about the madams. So ebar jehetu APSC ahi ase enoka dhono madams or kotha apnaloke pabo pare, right? Probabilities ase GS paper 1 to di dibo pare jitu culture segment ase or GS paper 5 Assam issues to di dibo pare, ঠিক আছে? Okay, now if we talk about a UNESCO World Heritage Site ki hoy no, so a World Heritage Site is a place that is listed by the UNESCO for its special cultural or physical significance. The list of the World Heritage Site is maintained by the International World Heritage Program, ঠিক আছে? Kunuba eta area
right jod cultural and physical significance bahut ase aru he culture ba physical significance we need to secure it right we need to protect it tite he particular site to asole world heritage site hisabe gonyo kora hoy thik ase the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization seek to encourage the identification, protection and preservation dekhisane encourage the identification, protection and preservation of cultural and natural heritage around the world considered to be the outstanding value to humanity. Right? So this is embodied in an international treaty called the Convention Concerning the Protection of the World Culture and Natural Heritage adopted by UNESCO in 1972. ঠিক আছে? Okay, so এইখিনি হৈছে আমাৰ ভাৰতত থকা World Heritage Site খিনি বৰ্তমান আমাৰ 40 আছে ঠিক আছে আমাৰ অসমত যদি আমি চাও so there are 40 sites in the country so far জুনে এই ট্যাগটো পালে আৰু 32 হৈ পৰিছে কালচাৰেল ৰাইট কালচাৰত আহি পৰে আপোনালোকৰ হে ধৰক কিছুমান যিখিনি ইনটেঞ্জিবল হয় আমি সুব নোৱাৰো হয়নে যেনেকৈ নাম কীৰ্তন হওক বা তেনেকুৱা ধৰণৰ বুদ্ধিষ্ট মন্ত্ৰ চান্টিং ৰাইট হেবিলাক হৈ পৰে লগতে আমি যদি ন্যাচাৰাল হেৰিটেজৰ কথা চাও 7 ন্যাচাৰাল আছে আৰু 1 মিক্স আছে ৰাইট যেটো ন্যাচাৰাল হেৰিটেজৰ অন্তৰ্গত আমাৰ অসমত আহি পৰে মানস আৰু কাজিৰঙা ঠিক আছে মানস আৰু কাজিৰঙা ন্যাচাৰালত পৰে আৰু যেটো মিক্স আছে এটাই আছে হেতু হৈছে কাঞ্চনজংঘা ন্যাশনাল পাৰ্ক ঠিক আছে এটুৱে হৈ পৰিছে the most mix যেটো কালচাৰাল হেৰিটেজ সাইট ইন ইন্ডিয়া অলৰাইট লগতে আমি আৰু জানিব লাগে যে there is currently no world heritage site in the category of cultural heritage in northeast India নাই হয়নে ইতে যেতিয়া মেদামটো যদি পাই যায় তেতিয়া মেদামটো হৈ পৰিব কালচাৰাল হেৰিটেজৰ অন্তৰ্গতত কুছি আহিব ঠিক আছে অলৰাইট so with this আমাৰ আজি সেশনটো ইমানতে সমাপ্ত হ'ল thank you for watching this video আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা কিবা ফিডবেক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাক কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব till then bye bye